أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. الحمد لله رب العالمين، والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hijira 1038 sine xosnaxata Rabiul Akhir, annabi ɲanxay xogone lenkala hadi o a 17. Miladiya 2017 sine xosnana lenko wa xa karagondi Suratu Ra'd, lenki o a wala laxe 14ndi. Geregere aya 13ndi o wa ken tafsirin noxondi. Ken koto dangayi, o ti ku ayo hille, Allah subhanahu wa ta'ala, a di se gumaxunu karagada kun koy. Hanan ni kannan xaxayi albarku, ken ni kammiɲen kitenu. Hillandin ni kannan xaxayi insha'u sahab, tabullunŋa kunta gande. Sikkandin ni kannan xaxayi tasbihu ra'd, ra'du, ken subhanallah in konnen. Naxatandin ni kannan xaxayi tasbihul malaika, malikanu xaxa subhanallah in konne. Karagandi irsalu sawa'iq, kebe gani kamme ɲidunŋa kun kiyinŋa. Tunkanti jalla wa ala, huwa alladhi, a ken ɲa ni tunkanŋa, yurikum, a ga xa kun ŋarindini, albarqa, kamme ɲin kitiyenŋa. Khawfa, alhala kanne sababu dangani, wa tama'a, ado alhala tamaye xa xa dangani. Wa kanna wa tamaye, alhala ni ku hilliya. Wa yunshi'u, a wa tagandini, as-sahaba, tabullunŋa, as-siqal, tabullu kubenu xotonŋa ni ti jinŋa. Wa yusabbihu ra'du, ra'du kenŋa senonde ɲaana, mana ra'du kenŋa subhanallah konne ɲaana Allah da, mana ni kannan xaxa wa senonde ɲaana Allah da mani. Na senondi baka waybe maxa, baka naxase maxa, baka taxonon xawancannaxun maxa. Bihamdihi, senonde kebe a sonintenŋa na ɲaxamintenŋa ni ti Allah tigandenŋa. Mana tini subhanallahi wa bihamdihi. Idan yere ra'du, o da digandantanto ko a sagene katta hillo, imma annati malika ɲani hadisa ngana saham maxa, walla kenŋa ga ga annati diraxanne ke ani ra'du ya. Idan daɲa malika ɲa, malika ke a subhanallah konne ɲaana, kebe ɲaxamintenŋa ni ti Allah tigandenŋa. Gella nganati hadisa masahaga, wa yusabbihu ra'du, kamme ke diraxannenŋa, kan diraxanne ke kenŋa subhanallah konne ɲaana, bihamdihi, subhanallah konne be sonintenŋa na ɲaxamintenŋa ni ti Allah tigandenŋa. Ken falle lenko ga tuna noxu be kenna, النوع الرابع من الأدلة الكونية الدالة على وحدانية الله وعلى كمال قدرته سبحانه، قوله: والملائكة من خيفته. Idan lenko wa noni naxatandindi tunkanti jalla wa ala, والملائكة، أي وتسبح الملائكة. Malikanun xaxa i kun xa subhanallah konne ɲaana, من خيفته, i ti min kebe haykene key للتعليل، أي يسبحون لأجل الخوف منه. I wa subhanallah konne ɲaana kannen cabambundangani gelli Allah subhanahu wa ta'ala. Idan malikanun xaxa subhanallah konne ɲaana, xa manin cigi ga ɲaana Allah subhanahu wa ta'ala kannen cababu min ke للتعليل. أي خشعا، وتسبح الملائكة من خيفته، أي خشعا، kannano gani kunŋa, yani duma yanqano gani ya, لربهم, i kamandangani, خائفين, kannano gani ya, من سطوته, gelli aragandenŋa. Idan ra'du subhanallah konne ɲaana, kebe ɲaxamintenŋani ti Allah tigenŋa, naxatandi malikanun xaxa subhanallah konne ɲaana, xa i na ɲaana ti mani sababu ya, من خيفته, gelli Allah kannenŋa jalla wa ala. Alla kanne ken ɲa n cigi malikanu ga subhanallah n konne ɲaana. Idan Alla n kanne ga nta hadamarenme be da, Alla nta subhanallah n konne ɲaana. Warni taga honna Alla senondini ti maniya, an ga na an ga kanne. An ga kanna, a ya n ga n xaten ŋa, an ga tamayini a hinnen di, an na senondini ke, amma taga ho be ga na ɲa, Alla n kanne nta maxa, wa hakada tamaxe nta maxa, ken kama Alla nta Alla senondini ɲa moxo su ko humanten di. A ga na malikanu ndi jihidin ŋa, i di i wurgintaxun ŋa, i di darontaxun ŋa, i ga kanna Alla mi ga ra senonde ɲa dangani, hadamarenmun nan xawa ma ɲaana. Idan on xawa na gabondi, dinan ta go maxa moxon be. والملائكة, malikanun xa subhanallah n konne ɲaana, من خيفته, gelli Alla kannen sababun dangani. Min ke للتعليل. Ken palle karagandin ŋa, ويرسل, Alla wa xiyindini, الصواعق. الصواعق جمع صاعقة. صاعقة ni kannan xaxaya, Soninkan xanni ɲugo kamme ke yide, ay go nati kammen gide, watini ke a dangane sa'iqatun, a jamon ni kannan xaxay as-sawa'iq, kammen ɲidun xoni. Kebe hakene kei as-sawa'iq, ani kannan xaxay ma'rufa tintenni. A ga na yere dingira be bonondindu xoore ŋa ɲaana kendi. Masalan, a yere ne i tuxorun kamma, i karne hilloya. Wa hakada a yere ne tagandu xoorun kamma, i xaxa boxoni naxanen di. Wa hakada galiban haxatuni a hanke se xa soro ɲugonu kitta. Ŋa ta ɲimme ga na yere serendi a ga nta ho ŋalla di xadi. Warna na su jexelene ya. Walakin galiban hanke ke be ga xa yigonun kitta, i wa kallata sababunu. Galiban i tuxoren tette walla tagandu xorun tette walla gidu xorun tette, a ga na yere kundi, a ga na sere ga ntintano ŋa hanke ke ga na kaman kita, a kaman ŋa a wa kan. Walakin ay mimme a ma gabo na ɲere serendi, hanke ke an gabo na hadamaren men kita. Ay mimme jati ke. Warna an ke nan penda ga moxo be ɲaana i tukuya. A da ga moxo be ɲaana tagandi xoru kuya. A da nda wara gidun kamma ga moxo be ɲaana. Ya na nda wara hadamaren men kamma kan ta ŋalla. A na su jexelene ya. Xa galiban anda wara hadamaren men kamma. Hanke ke an gaba walle hadamaren men kamma na kari yugonu mi ga kawan maxo. Alla ga no ale na dan to. I watini ke ɲa da kammen ɲide walla kammen gide. Alla ga no laga ken. Idan kebe hakene ke ikhwani, hanke ŋa dangani, hanke kebe a ga ɲuntuni kane. Hakada a kono nindenga a ɲaana nokuni ɲugo. Walakin o warni a tanpancenga. Yala gabo haxati ɲugo wa dangani wa, sababu ɲugo a gabondini wa. A da illa gadi yala a sire sire mun kitta mana sire buren bana kitta. A da illa gadi ay meni mani, inshallah, nga mangungo warni ke suje gande nga sasa kundi, inshallah. ويرسل, Alla wa xiyindini, الصواعق, kammen ɲidunga, o ti jamu ɲani. فيصيب, a wa kitanden ɲaana, بها, ti kamme ke yidunga, من, yemmen ŋa, يشاء, a ga da xanu a na ken kita gella komondi, من عباده, بحسب ما شاءه وأراد. Gella komon ŋa ti holla ɲaranga a ga da xanu ken na kita ɲammoxo be di, a da ga da ra murana kita ɲammoxo be di. Idan ke moxo ani. Ho a da wa ken kitta wa kalli, ho xa di xa di rubama na di i kompen cukka, ho xa di xa rubama moxo tana. Idan a wa yemmen kitta ti maniya ti Allah subhanahu wa ta'ala ga da xanu a na yemme be kitta. Kammen ɲiden ta sere kitta Alla ga ma xa ma na yemme be kitta. Idan an ke ŋa na ti sere tana ra wa yanqandini sere kamma, an kafirnaxu ti ke aye. Nanti fulana ra kammen ɲide ɲanqandini seren kamma. Fulana ra kammen ɲide ŋangandini baka ke kamma daga n pajun. Hari ga masinu benu dabarni kompon kamma tunga ke. Yani hoda kuntu nanti faydantiya warni igonu ŋa di. I ga walla kompe be me kamma nanta wase di narni yanqa ke ɲimme a kamma. Ŋa tu kenda koy nanti Alla ga ma ra kutana noqu be kita hari masigantano ŋantano kitan. Xa Alla ga na ra kutu nanta yanqana noqu be maxa ɲimme tampindi. An ga tal gurur, marta ɲi gara igonun kita, sina dantantu halle, nanta gana kundam noxonda gana arta tana, hitana daga na kunda tana. Walakin a ga bindingi be me kamma, gari na ɲanqa ke ɲimme kamma na a boxo, ken paxati ɲani gara tun nanti janka Qur'anu gara ko moxon be ken bane ani. فيصيب, a wa kitande ɲaana, بها, ta ya, mana ti kamme ke dunŋa, من, yemme ŋa, يشاء, a ga da xanu, a na ken kita. Ti be a ga ma xanu, a na kitanta ken kita, hari masiganta ma xeno ku. واضح. Ikhwani, ke be ga ni ke aya, a sabu nuzulun ŋa, i da sanadu gabu rita, a do riwaya gabu. Xa banen ti di koni digamen ga nta ke be. A ho ho gari nan tan na bane wutu, da'if, alam kuntenyen. Walakin riwaya ɲugano ŋa, i da ken killun ka human meya, i saga gari na ɲa hasanu ŋa. I tin xa me ho ho bane a ra nta ɲaana hasanu ŋa. Gelli sanadu ya. Xa i ga di ka huma, ka huma, ka huma meya. Idan i ti ken riwaya a ra ɲaana hasanu ŋa i gonu maxa. Xa i gonu magira kamma nanti alam kuntenyen. Idan ken riwaya hay kene, Abu Ya'la al-Mawsili a ga ra ke be riti. A ti, حدثنا إسحاق، حدثنا علي بن أبي سارة، حدثنا ثابت عن أنس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، nanti Alla faren ŋa tiganden do kisen ŋa kamma, بعث رجلا, a da yigo xi, مرة, ta yigo, إلى رجل, katta yigo ya, من فراعنة الأعراب, ken ŋa gelli Arabun firawun, mana Arabun xandun xoton. Faren da sere xi katta yigo ya, a ga da yigo ke xi katta ke be, ken ŋa gelli Arabun xandun xoton di balla ɲaŋuɲe tonŋun danŋani. فقال, ke faren ti hare ke danŋani, اذهب فادعه لي, a ti daga an na xirin danŋani nan ti n ke talli. فقال, hare ke ti, يا رسول الله, ti Alla xe fare, إنه أعتى من ذلك. A ken ŋa an xandun xoton ta dinan tanga jikki noxu be, n ga na daga garanta dungene rini. Xandun xoten ɲaana an xori du maxa. قال اذهب فادعه لي, faren ti daga عليه الصلاة والسلام, an na xirinda nan ti n ke talli. قال, hillanda nan ti, فذهب, hare ke daga, إليه, katta xandun xote ke. فقال, hare ke ti, يدعوك رسول الله صلى الله عليه وسلم, Alla faren ŋa an xilli tiganden do kisen ŋa kamma. فقال, xandun xote ke ti, لرسول رسول الله, Alla xe faren xe fare ke danŋani, xo an ti Alla xe fare ni, وما الله, kan nan xa ga ni Alla. أمن ذهب هو, yala Alla ke be an ga ta da ke yigo xi, kanŋe ɲa ni Alla ke wa, أم من فضة هو, malla ken ga he xalisi xulle ɲa ni, أم من نحاس هو, walla ken ga he jaxawalle ɲa ni xo kire. Yani faren ni ma mase ken kamma, xo an ti Alla xe fare ni. Sasa n ga n tirindini, Alla ni kanŋe ɲa wa ma xalisi xulle ɲa ni wa ma kire ɲa ni. Na de na ken ɲa to sani ga ken ɲa hare ɲi me hana. قال, hillanda nan ti, فرجع إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hare ke sage katta Alla xe faren ŋa, فأخبره, a da faren xibar nan ti n ga daga, n ga ti Alla xe faren ɲa n din xi, a da kutirindindu sikki a kinini. Nan ti Alla be ga dan xi, kanŋe ɲa ni ma xalisi xulle ɲa ni ma ken ga he kire ɲa ni. فقال يا رسول الله, hare ke ti ya Alla xe fare, قد أخبرتك أنه أعتى من ذلك. N da an xibari nan ta an xenparandangin ta an xora du maxa n da xaran xaranta dinan tanga jikki noxu be. قال لي كذا وكذا, a koni n da ke fo fulana do ke fo fulana, ku benu ga koni. فقال, ke faren ti, ارجع إليه, sage katta yi, الثانية, ta hillandin ŋa. فقال له مثلها, a daga koni n da dangana men ŋa ga ta hana ga da ke be kon, kanŋe ɲa ni ma xalisi xulle ɲa ni ma jaxawalle ɲa ni. فرجع إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, fare ke sage katta Alla xe faren ŋa, فقال, a ti, يا رسول الله, a ti ya Alla xe fare, قد أخبرتك أنه أعتى من ذلك. N da an xibar nan ta an xenparandangin ta n da xaran xaranta n dun dara xun ta dinan ta ken koni woya. Ta hillandin xa ga da digamen ɲa ke ya. قال, ke faren ti, ارجع إليه فادعه. A ti sage katta yi an na xiri ta sikkandin ŋa. فرجع إليه الثالثة, haren sage katta xenparandanga na ke ta sikkandin ŋa. قال, a ti, فأعاد عليه ذلك الكلام. A da ken digame hilla kamma. Ke ga tilli a ti, n tan nan daga tirindi a kama ke be ga da, kanŋe ma xalisi xulle ma kire. فبينما هو يكلمه. A ti wuccen do me naxa na ken ŋa ga i na si hallen maxu, إذ بعث الله سحابة. Allah subhanahu wa ta'ala xusan taxara tabulle goxi, حيال رأسه, ay n kolla ke jelen ŋa ni. فرعدت, tabulle ke a dire. فوقعت منها صاعقة, kammen ɲire go kanu nangiri gelli tabulle ke ya, فذهبت, kamme ke i den daga, بقحفه رأسه, tayin kolla ke kammu ke kaban. Kamma ke den da yugo ken kollan kabanŋa, a da ken wutu bakkanan. فأنزل الله, Alla da yanqanden ɲa, ويرسل الصواعق, Alla kamme ɲidunŋa wa kun xini, فيصيب, a wa kitanden ɲaana, بها, tayi, من, yemmen ŋa, يشاء, a ga da xanu a na ken yemme kita. Idan ke sanadu be hakene ka Abu Ya'la al-Mawsili, a ga da ri ti i musnadun noxondi, wa hakada tanan xa ga da ri ti. I gonu nda kahumanden ɲa ke sanadu ta a killun ŋa بمجموع طرقها, ti a killun cu su ko manten ŋa i tara wa ɲaana hasanun, wadih. Walakin Husayn Salim Asad ken da tahqiqi ɲa ke kamma, wa hakada ken daga yemmu ŋa ku benu ga ti har kahumanden ŋa na ni sanadu ke toxo da'ifa, toxo holam kunte. Wadih. Idan ala kulli hal, mufassiruna nu ŋa tintono nan gemu ke sabu nuzula kamma, nanti ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء, nanti a sabun ni ke yi, faren ga da kinde ɲa katta ke dagaran xare nte be ta sikko a ga bara. Idan Rabbul Alamin an da jarabi ti kandan xa kamme ɲiden na in kolla, in kaba ngirndi bakkanon. Yani kamme ɲiden na in kolla kutuna kari. Walakin xo ga da konan na man moxon be sanadu ke koni digamen ŋa di, a bane ranta sahana ti duya. Wadih. Walakin wajib ɲani man na to mufassiruna na do muhaddithuna nu i ga kebe kondi gelle sabu nuzuli man na ken ta noxondi. Wa hakada a gelle sabu nuzuli tanai kebe ga gari ti gabonŋe ŋa gadi. Anta ke bane baka gabonŋe ni. Yani a gabe gabe ɲani, nke mimme haqiqa, sabu nuzul banen tano ŋa, nke ra ga tugena kamma nanti, ke jumla yan kata ya sabu ŋa, warni hadisa ken ko manti da'if. Maka humanden po la ten ŋa na ɲa noxoni. Walakin anta mpirni, anna sabu nuzul ɲugorti, iti kundi, iti kunna, anna lampo yan karga bangani. Masalan, Abu Ya'la al-Mawsili, adan musnadu ke di ke, riwaya be hakina ke, hadithu Anas, seren la ke konni ta no gara kebe xara. Allah wa ke konni na, a konni hadamaren men da na hami, nanti yugonu nda ke konni. Walakin Allah ta tugene nan ta yan kati kiyai, na sabun ɲa al asanid, suko manten ŋa fiha maqal. Kon digamen ɲa na suko manten, bane su sahante ti, bane su xa bane ranta ɲa na hasanu ni me xa xay. Idan maka humanden danga haqqen ɲa ɲa noxon. Walakin haten bugu men dangani, sabu nuzulu tanano ŋa, i wa ken xa konni, xa ken xa nta ke bane baka sahay xay. Yani bane ke xa nta hanta ke, o ha hillandi ke xa be xa konni. Walakin na konni a ko an ga na ŋari kitabe tana da, an na mara ga tuga kamma. Warni gonu ŋa qissa ndo sabu nuzuli na haram pore nda daga men ɲa hani na usanta ga tuga kamma. Sabu nuzul a haram pore nda daga men ta hayni, sahay ɲa mpayni, yala saha wa ma saha wa ke mpayni sabu nuzulu ŋa. Ken ɲa ni higa be a di, watini ayan sabu nuzulun ni ke ayan, istihsanu ɲa ni kamandun kita, imma dagamme be ga di, diga lumu be no ga di, kayfi be ga di, haram pore be ga di, ina o santa ga di, ke ani sabu nuzulun ni me. Walakin sabu nuzulun tini ti kannan xa dalili sahante ŋa na ino, nan ta ayan sabu nuzulun ni ke, a ga nta no ŋa, a ga haram poro, haram poro, a to ko mani ya koni digame. A tuga iranta ɲana kam. Idan ken sabu nuzul, Qurtubi waritini, wa hakada Qurtubi tanan xa waritini. Nanti igu hilla ɲino ŋa, i hilla baka gelli Bani Amir, Amir yani, wa gelli Amir gan konne, wa hakada ku igu hilli dagaran kare dun konuya. Hanan ni kannan xa xay, ken ni Amir bun Tufayl al-Amiri, ado Arbatu bun Rabi'a. Ke Arbat bun Rabi'a, Labid bun Rabi'a, sugana ke ken ŋa xiɲen. Idan Labid bun Rabi'a, ken ɲimme digamen ta maxa yere, a xi ke Arbat bun Rabi'a, ken do Amir bun Tufayl, digamen na ku hilla kam. Idan ku soro hilli Arbadu bun Rabi'a, ado Amir bun Tufayl, i ɲi gelli dagaran xarano ya koy xawancanun moxo. I ri Madina, i ga ri Madina, i ro faren kamma alayhi salatu wassalam, ken da ni faren ŋa taxunu misiden di jamay go naxa gelli i sahabanu. I ga ro misiden di Amir bun Tufayl ya ga bane ɲami. Walakin Rabbul Alamin an da haram paron bisiri. An ga na ŋari Allah nta ɲaxen bakka di. Kayna ya ga bana hu. Yani sere ga da haram paren nen kallen juru ŋa na kita ta soron ta ga hayni. Walakin Amir bun Tufayl ya ga bane ɲanin xa haram paro ya ga ŋa na siga da dillan ko ta ɲana di. Rabbul Alamin an ga da haram paro be kine. Idan i soro yilli gari Arbad bun Rabi'a, a do Amir bun Tufail, jaman ɲaxen caxu Amir bun Tufail kamma, i ɲa i wa kayfine gella haram poren da ho tanay, ka hini yaxa bana ho kebe gadi. Ma sahabanu ɲugonu ga tini faren dangani sallallahu alaihi wasallam, i ti faren dangani, i ti Amir bun Tufail a hakene ke haga jonko i kattanga. War ni sere toxonte ɲani, wa hakaza sere darjante ɲani, a giyanten xaxan. I ti faren ti sallallahu alaihi wasallam, دعه، فإن يرد الله به خيرا يهديه. Faren ta kamanda kebe ga ti Amir bun Tufail jonko yanga, a ta toxononga, gella Alla gana xeeri muru tay su, a wa kandan. Inta be o ti Amir bun Tufail. Kur hom ma arga Tufail bun Amir koni. Tufail bun Amir ken ŋa no kebbetu. Wa ba Dawsi. Ken kan nan qaga ya Amir bun Tufail al-Amiri. Toxonu nan maxa daga ɲaxamba maxa. Habon do lemun toxon nan maxa ɲaxama. Tufail bun Amir ken qissa ŋa no. Yere ti ken. Yere ni Amir bun Tufail. Wada. Idan i ga ro biranbe a jonkoy faren ŋa alayhi salatu wassalam, ken ŋa ni Amiriya. A ta dangani a ti, ya Muhammad, mani xa ni dangani gelli ŋa na silamaxu? Ke faren ti alayhi salatu wassalam, hube ga silaminun dangani ken ŋa n dangani, hube ga silaminun kamma gelli haqqe ken ŋa n kamma. A ti yala ŋa ke hincane ɲani dangana an palle wa, mana ŋa na kara ŋa dungene na ɲa palla soxaden ŋa wa. Gella gana ŋa dungene ken ŋa, ko amma dungene hoɲinda. Nti yala ŋa ho ɲani dangani wa, nindo kuttum bugumera, anti ndo silaminin co ambana. Xa ŋa na kara ŋa dungene, an kallen palla na ɲi na ɲi manke ŋa wa. Faren ti ya ti ken tinke maxa ken na katta Alla, Alla gana xa na yemme be ɲanu ko be a ken ɲane ren. A ti sasa yaro ra taxandinden xa ɲana wa. Debe xoru hadare an ken na ɲi manke ŋa kundu gunnu, nke xa na ɲi manke ŋa kundi. Yala ken la wa ɲana. Ke faren ti ay ken tanu. Silamaxun tere a ɲaŋurna su ko manten kam. A gunne da ho fandandi. Ken palle a ti ke faren da tan na man ɲani nda ndo kuttun ga bakame. Gelli ŋa na silamaxu war ni ndo kuttun tabana. Ke faren ti a ti ŋa ɲana sinun xarabun kamma. أئنة الخيل. أئنة جمع عنان. Wada. Ŋa ɲana sinun xaraben kamma, an ŋa jihadu ɲana Alla killen di sinun kamma. A ti yala ma ɲi kungin dangani, yugu sage ɲani ŋa setana ɲani ŋa da ɲi kungin dangani. Ken palle a ti ke faren dangana a ti girin nan ti hallen mawo. Ke faren gira alayhi salatu wassalam a wasa hallen mawo. Ken da ɲa Amir a da koni Arbad bun Rabi'a dangani. A ti ŋa fare ŋa a palana, ŋa na pala, yana ŋa gotono, na girindi nan ti ŋa segene da batte. Nda gana segen noxon nan ken na buguda halla nan ka hambuga ndan na kan non ko. A da ɲa Amir bun Tufail a do Arbad gemu ken. A ga faren ti hallen maxunu noxu be tanni, Arbadu xa ga a daga do halle. A da i ka hanga da bosi, subude me bugu ka hake noxon da Alla da kitten cabatinda konto kutten bosi. Ay me ka hake. Subude bane ken me an bugu kutte ke, a da ɲa moxon tu su da konto ken bosi na Alla da kitten pubusindi. Kitte ŋa ken ka wa ka hankan ma konta bosini xadi. Mana kitte ke konto ka hake kutten bosini. Idan faren kisai ke alhala di Arbadu a maxa katina ka hambugandina faren kari alayhi salatu wassalam. Ken palle Arbadu tugade ɲa kannan xaxayi, Allah subhanahu wa ta'ala da kammen ɲire ɲan kanda kamma kota di kebe kinen kote ŋani kiteteten kota ɲen. Minaxin kota heti, kan kota heti, an ga tini ke yani, ladan tanan kamma, kincigante ɲani, ki xoto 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 ɲana di, Rabbul alamin an da kammen jide ɲan kandi Arbadu kamma, Arbadu bin Rabi'a, ken da ken pala inabi. Kamme ke den da biya na ɲa. Amir ken palla koyi uranaya. A ti faren dangani sallallahu alaihi wasallam, a ti ya Muhammad, a ti an dan kaman xiri na langande ɲa Arbadu kamma manga kandi. Nxa n kuna ti Alla yi hinu a di mingara kuɲaŋa. O hanan ni kannan xaxaya, mingara Madina noxo ke haga an ken kamma sinu ya kubenu xirxe gantiya. Mana gajantinu. Wada. Xirxentiya, pare honu heti gajantinu, mingara Madina noxo ke haga an kamma gajantinu ya. A do fonnan xawya, kubenu hake meleke ŋani kamma i maxa so. an minti noxon. Ku benu gindi ga men muku, i warni kuncinu kamma na langa jayre, warni arba ga andan kama ɲaga da kendi, nke ga loxe ntan toxono, nga Madina noxon pakka gaja ɲugu nga do sinu nga yere, gelli konnan xawma ku benu gindi ga xannen muku, i garna nga jayre. Faren ta dangana alayhi salatu wassalam, a ta Alla nta ken ɲana, Alla wanka bana ken ŋa, Alla nta ken ɲana ndangan. Hillandin ni kannan xaxayi abna'u Qayla, Aws do Khazraj nta dungana ndangani ken. Warni ni da lahi dugu ken kamma. Alla wan kumana Aws do Khazraj xa nta dungana nda ken dabari. Ken pace Amir a di toxendi hammin bugu nan daga Amir bun Tufayl. Maga kiɲe yaxare go noxon ŋa, yaxare ke a geli Banu Salul. Banu Salul qabila ni Arabun nexunte ɲeni ya. I ga na ti Banu Salul, yani qabila maxa yanqante ani darjanti dangani, ximanti dangani Arabun naxa. Idan Amiru mese darjante a girgita, maga daga na nan daga yanqa ke yaxare a maxa i kan noxondi. I go menta ka ke di yaxare ke a na non. O hakara ga muki qabila maxa yanqante ay sere be ga ni wasana ŋa daxaran xara ay ko Amir bun Tufayl me. A ga daga ille nga kare a ti, a ti n kuna ti Alle, gelli Alla ga na Muhammadu bangandin ke dangani sella ŋa, a di i kappalle ma, ke ŋa ni kallen malikiya yi. Warni a da Alla ɲaga, Alla da kallen malikiya wara arba do a da kari. Sasa taga honu hilli kunya diminanindi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a do kallen malikiya. Kafira o manta hande. A ga na ti la in ashara, mana Alla ga ni bangandin dangani biran kullen kam. Digamen mana la in ashara sadiq. Ashara li Muhammadun wa sahibuhu yuridu malak al maut. La anfaltuhuma bi rumhi. A ti Alla ga na Muhammadu di kapalle ma kalle malika ni bangandin ke dangani. Nga i hilli botono tindan ke gunne, a inti kalli ti hotane min gunne ke na toxen bugunduni. Ahandi kahirunu dangi qissa kenda saha. Sere be ga ti ya malika an botono ti bunnenga. Idan, i go ke ti na ke a ɲa. I ti Allah subhanahu wa ta'ala, a da malika i go xikata Amiru ga ga i kellina henta ti kampen. Ken ga da henta ti kampen ŋa, ken da xenundi na xiri sejuron noxon. Fa ajrahu fi turab. Mana da malika ke ga da henta noxu be, a xusantara xenu nan xiri sejuron noxon. Ken palle xurunga ke kamma, a xurungon kamma, itiyen xusantara bugu non. Watin ken da gudda. Itiyen ɲugo xusantara bugu, a xurungo ke kamma, yani waram. Ay gono ngatina buga kan kambaranya, walakin nere, i kunta xurungo ɲa, itiyen ɲugo bugu, xurungo ke kamma, ko a xurun kuncimma. Ken buga xurungo ke kamma. Kebe ga xoro moxo sira ɲa, iti xore nga bugu xurungo ke kamma. Idan, a sagirni, yani, a girgita nalli katta yaxare ke dingiranga nallo yaxare ke kamma. I ke ga xora kamma ga toxo mirini sasa, i ke ani ke ɲa moxo, arbaru kara ke ɲa moxo di. I ke ga ke moxo di kita, ba a hakene hamminun pilli hay. Hanan ni kannan kaga ya, ke kunturo be ga bugi xurungo ke, ladan ni ke baka ɲogomu ɲa, nta baka hadamarenme. Ɲogomun kunturo be ga baka ɲogomun ŋa, ɲogo ŋatte ɲa hay ga dira ga i do soron bugu me. Hillandin ni kannan kaga i serenti ke sorgona ma yaxare gelli Bani Salul. Ho heti ke jatigi ma yaxare maganta Banu Salul. I ga na kara sasa kallen do diminanun pilli. Ho hana ɲogo ŋatte ɲandira ga. Kallen do dimina. Hillandin ni kannan kaga i ma kara sere maxi kandi. Ma yaxare kebe ga gani Banu Salul hari sere wurginte ta Arabun noxon. Idan a ɲa kita wa konindini. Atino ghuddatun ka ghuddatil ba'iri. Kunturo, yani, ije n koyenga, n kurungonga, o ɲogo ɲitiye moxo, ken palle atini wa maytun, ado kalle, riwaya ɲugo wa mawtun, Qurtubi tini wa mawtun. Wa mawtun, ado kalle gaga, fi bayti saluliyatin, yaxare kandi kebe gani saluli gankenga, idan kuni dimina nun pille iranta kallakun. Ɲogo ŋatten pay nan kara sere maxa yankanten kaga kandi hari kismara lagamina. Ken palle a giri nan keti singa. A ti i hay kalli sigi a kamma na lagami Arabundi. I na ti ɲogo ŋatten ni ya i kari sin kamma. Ken nan pasunte ga ti ɲogo ŋatten ɲandira ga i saga kalla saluli yaxare kaga kan noxondi. Ken paxata seti singana daga, nan caxu sige kamma, i ta kara sige a kamma, watte ke ma toxo da kara sige a kamma, xa ti nta kalla yaxare ke kante. Wada. Yani, i gonun xa konni nanti, ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء, nanti sabu nuzul ni ke yi, warni ti kamme ɲi den ɲanxana Arbad bun Rabi'a na ken palati. Wada. Amma Amir ken pinu lagare ɲa ɲogo ŋa ten na raga. Wa hakada soro gondana ɲa yaxare a gelli Saluliya, ken pinu lagaru ɲa n daga kara siɲa kamma. Wa hakada dan ke digame, sere ŋa na nimisi hi godi walla buddin xasa ŋa na kita wa ko na arabun xannen di. Watinu غدة كغدة البعير وموت في بيت السلولية. Arabun ŋa konni, buddin xasa xore ŋa ni kita do hi go ga ni kita. Wada. Amma kebe ga ni Arbad bun Rabi'a, ken xibaru ɲeme xoy ga ra ko moxon be. Amma a ga ke Labid bun Rabi'a ŋa to ken gelli sugana xore ɲe. Labid bun Rabi'a ken di i a ga ke sugu. A ti, يا عين هلا بكيت أربدا إذ قمنا وقام الخصوم في كبدي. أخشى على أربد الحتوف ولا أرهب نوى السماك والأسد. فجعني الرعد والصواعق بالفارس وما الكريهة النجد. Yani, a ɲa kita wa a ga ke, awa, a sugunu kita wa jammunun konnai, a kallen palle. Wa hakada wa gella sigoya, a suge goya. A ti, إن الرزية لا رزية مثلها، فقدان كل أخ كضوء الكوكب. يا أربد الخير الكريم جدوده، أفرجتني أمشي بقرن أعضب. Idan ken palle Labibi me Labid bin Rabi'a, ken palle a ri silamaxun ni silamaxun curundi. Walakin a ga ke ta kara ken ɲa moxo di. Yani, fami ke qissa ga be hay kene kay wa ko nu benu ga daga do ke soxe tanari. Warni sasa i ta gana ɲi, aya ke ga yan xara Amir bin Tufail, a do Arbad bin Rabi'a, i ke aya ke yan xa Madina. Wadih. I ti warni Amir ti wa Madina hakka faren kamma, sinunga kubenu xirga gantiya, a do fannan ka kubenu sin kammele xirga ni sin kumu gantiya. Amma kubenu ga daga nanti aya ke yan xa Makka, idan i do ku kamannunga me soxin sasa. Ala kulli hal, ke ga ni qissa yi, qissa hante ti ke ga yi, walakin i war tina ayan sabu nuzulundi. Yani kene a tanni hillo be jamantu gantengi kamma niriti, walakin sababu nuzulun tanu serra ga tugena kamma haqiqa, nanti ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء, nan ta yan kay mimmenni kiyayi, sabu nuzulun tano nga gelli sanadun bange nga serera ga tugena kamma. Walakin to ano ngar hubenu konni, Allah wa kun yugonun konni, wa hakada i ho goru yugonu hakene ku hilli be ga da ko ho hana ke, gabena kenya kamma, yugonun tati menan talan puntendi. I tafsir nundi wa bane artini, walakin sanadun bange da'if alan puntenyen. Walakin kebe ganti mpirnere kenne Hafiz ibn Kathir, a kenda digame ko i tafsir ke noxondi, jaganden nan xawa ɲana kendi. Ibn Kathir ti rahimahullah: ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء، أي يرسلها نقمة ينتقم بها ممن يشاء. A ti Allah subhanahu wa ta'ala kammen yudunga wa kun kini bimbakke ya gelli yemmunga, yemmu be a ga da xanu na bimbakke ɲa kunni. Mana ku benu ga da Allah tukuta. A ti ولهذا, ke dangani تكثر في آخر الزمان. A ti duna haxati lagarenga kebe gani kammen yidenga, a nan kenu soron kamma warni gabo. A ti كما قال الإمام أحمد, ko Imam Ahmad ga ra ko Musnad ndi moxon be. Imam Ahmad ti: حدثنا محمد بن مصعب، حدثنا عمارة عن أبي نضرة عن أبي سعيد الخدري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: تكثر الصواعق عند اقتراب الساعة حتى يأتي الرجل القوم فيقول: من صعق قبلكم الغداة؟ فيقولون: صعق فلان وفلان. Nanti Imam Ahmad ti Abu Sa'id al-Khudri a ti fare sallallahu alaihi wasallam, faren ti duna gillen paxatinga qiyaman cangana tinto haxatin be kammen yidun kennenga kenga gabono ken paxatin. Wada. Ma i go ŋarni katta soronga watirndinde ɲana, awa, a kumbangenga lenki suxuba kammen yiden kenu koxa kamma. A kumbangenga lenki suxuba kammen yiden kenu koxa kamma, kammen ŋa nar kota me mi gara tirndindun dabari. Wa hakada ari kon moxo go من صعق, na ɲa مغير صيغة. من صعق قبلكم الغداة، فيقولون: صعق فلان. واضح؟ Keni kon moxo mbane. Idan ke hadisa be hay kene ke ya, yugonu nda ɲa hadisa sahante ɲa ni, i ti warni na sabu ɲa Muhammad bun Mus'ab, a ke ŋa ni bun Sadaqata al-Qirqisani, i ti soron me soxente ŋa ni, xa Imam Ahmad ti basun ta hadisan di, Abu Zur'a ti tonŋunte ɲa ni, walakin a ɲa na hadisan yugonu ti ku benu ga ni munkarun. Wa hakada Ibn Qani xa ga da ɲa saxarante ŋa, amma Ibn Ma'in do Nasa'i kunda a lampundi, wa hakada Abu Hatim xa ke ɲa moxo di. Al-Khatib al-Baghdadi a ken ti, a ɲa wa futundini dangi haqqe, gella ga na sehni in kolla ɲa ni. Mana nda riwaya pillana in kollandi, a ɲa futundini moxo siri, walakin sere a ni xeeri ŋa di, wa hakada hisri gabe a maxa, hadisa gabe a di xa ga di soronda bata kamma, idan ni kunda ga i ti hadisa ɲugun kuttunŋa, i saxarante ɲa di. Idan ke hadisa gabe da sahandi, wa hakada i gonu xa ga bare. Walakin waqi'a ɲa ni ke, gabe daga da i ti, haxati laga de ŋa a gabono, na sabu ɲa ŋa na hayinde ɲa, nan xaso a ga ra sino mani mani ɲa na ga nta xibare me muku. Walakin sasa xaxu banen noxon da ga ra muku dingira gabe, a ɲa doro, a ɲa doro, a ɲa doro, a ɲa doro. Idan sasa o haykene noxu be, a gabo. A gabo ti korosinden ŋa, hari a ga na hadisa ke gonu ŋa na bare nan ta lampunten ni, a gabo galiban. Wada. Walakin ikhwani, kebe ga ntin pirni, ken na nda hi kayfinte go mugu. Wa hakada, ni dingira go ya, kun ŋa i saxunte ŋa ken digame. Nanti kamme ke ide. An da yanqa, ta ga na jaba na kita na ro kurkurundi, ta ga nta kontono ille. Ta ga na yere noxu be, ta ga na jaba na kita, ta ga nda ro kurkurundi, a ga nta kontono ille. Ken debe be ŋa ɲa di no ŋa, debe ke degume, war no yanqanten degume noxu ɲi. I ti, awi, i xabila maxa nan ta, awi kurkurundi, nta kontono ille ya. Walakin kan ni mele munu, seren ti di hibe ga da ŋari. An ga ti mukke ken digamen ta ken. Yala a ga do mi seren ŋa li kebe ga da jaba na lege yimme hana wa. Kamme ide nanti da jaba na bugande hari tele noxon da a ga do ma ŋa li. Ha? Dige maro ku kara fandin coxondu ku to ko a ken coxono na ɲeri ken ŋa. Ha? Kuni hinu ay ku benu ga yeti sawabay. To ŋunta kedi. Illi ɲitten ta sere maxa. Xa xo ŋa na ri soxo warjaxen na Alla maxa. Xa ŋa na ti a ra ɲin kollandi kamme ɲi de ɲaana karta kurkurundi ken ɲaana ga ho kitta. A ken do soxe ŋa me a ho kitta, an ken do yala ŋa me an ta ho kitta, a kane da halle ni ken. Waba, a kane da halle suni kiyay. Gella ga jaban na ga daga wala ho kamma, ken ni xotti xa se a ga wara kamma wala ho kundu ŋa tanni. Ken ŋa he, o kuran ku panni jabandu ma xana ɲime, a ga kumme be bogo na ga ma ŋari wa. An de re noxu be, a ga kumme ke be dabarni. An ke la ken jabana ti pandi, tan ke ŋa daga na ken mugandirni. An ga moxo yimme tay hana wa. Ken ŋa na ino yala an ta ŋalli wa. Ken ga moxo be, ken la walle kurkurulle menne noxondi ti, awa kurkurunte tinne ŋa no ti kamme ɲi de kundo kundo, kuni ni xafunu ɲi. Seren maxa kurin kollan. An ga na hara bugandan kurkunti ke ani, ke a ro ni ɲin kollan ŋa, xotti ani ke an maxa yere. Gare bane an maxa yere. Idan ikhwani, kamme ke ide ŋa sere ranta yanqandini sere kamma, sere xa ranta, sere xa kisini. Ŋa ti gonu ŋa no ŋa, ay tun ŋa no ŋa, tangana ken buranten di ti kamme ɲi den ta yanqana. Naam, ay tun ŋa i maxa. Garen duro ɲani ke ŋa nte ho ho soron. Kamme ɲi de itte sunte, itte suwante duna di. Alla ga na ta sere be kitta, wa kaman kitta. A ga na ta nta sere be kitta, nta kaman kitta. Xanan tuxa bulle ɲana no, walla dan ke ana no, ken ta no. Kebe xoni ga sabati baka Ibn Zubairi maxa, ken ɲi kamme ŋa na dire, a ga do a ŋa be konni, سبحان الذي يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. A ri riwaya ndin nanti kamme ɲi de ŋa be su kitta ma ga nta lampin ko ŋana. Xa ke hadisa daif, ke lampunte ɲani, ken koto da ken xa. Walakin tuwanan ko gabe a dugoni, kammen da ga na me hatin be do a lampin ko ŋa me. Xa ga dangi ken di tanke ɲa ho dabarni ti kamme ɲi den tanki ta gare do hanke. O ɲi debe goy tangana xamun kutu, itte go ana go kara. Tangana xamun kutu tan tankitta. Kusuni garan binnum bane. Garan binnum bane ani ke. Maxa ra ɲin kollandi xa nanti sere ra wa yanqandinan. Ta sida ga gaja ta sine ta ra kamme ɲi de ŋari kurkurun ŋa ti kamme ɲi de ɲandi kurkurun kara. Ke xani mani gare xadi. A kuni garan binnu ɲi. Yala kamme ɲi de ŋa wa islamin kitta wa? Naam, a islamin kitta. Kamme ɲiden ta koyini, a ga na sere be kari nan ta kaman ni kafiri ya yi. An ta koyini xa gadi nan ta arjanna dunke ya yi. Alla ga na xanu a na sere be kita, a wa kita. Be su di karamoxo. Sere ga di a saxunte ɲaana na kara. Sere ga di a terente ɲaana na kara. Sere ga di na katana kariya. Ken tana, tana, tana. Sere su di karamoxo Allah subhanahu wa ta'ala ma. Karamoxo ken ta koyini nan ta ni wula liŋinte walla ni kiyan. Ka an kara kan aqida kamma digamen nereni. An kara kan dina kamma digamen nereni. Kamme ɲiren ŋa islamin kitta ko a ga kahirin kitta moxo. Wa. Tuwanu ɲugona ri ta ga na kahirin kita yangan xate yere. A ga na islamin xa ga kita ɲa sedun puren ŋa. Walakin yala dalile ma ga nan ta kama ɲa sedun puren ŋa wa. Ko hadiya sahan kiyanon ŋa. Kebe ga koyini nanti kamme ɲiren ŋa na seren kita sedun puren ɲa ni wa. Jaganden nera ke anti maxa. Walakin i ti koyi i da xence kannan xa ga balawnun kuttu. Tage ga na xenu sere di sasa. Walla ken ga sere ga na yole ki noxondi i da xence kudi menu ɲi, i ti manini i tani sedun puren. Idan xencen da ɲanin xa ga na ro na dalile ɲamundu. Nanti hadisa ɲa kene ke walla aya ɲa kene ke, kamme ɲiren ŋa na islamin kita sedun puren ɲa ni, wonta ken kitano. Walakin i da xence a me balawnu benu ga na islamin kita gari nanti manini nanti sedun puren ɲa ni. Idan i da xence kundi ga may ga ma wutu tin kollon. Walakin o maxa ro in kollon ɲa ni nanti mani nanta na kahirin ba na kita. Walla ga na sere be kita anda ngari ka soga islam ɲa ni kamme ɲiren ɲa nda a kari. Kamme ɲiren ɲa nda a dan ke ɲa kundula. Araba ɲaana sere sire ŋa ra ɲaana sere buren xa ga. Wa. Wa hakaza korosinden di itti xoru a do tagay xoru a yerne kuɲedi. Galiban an ga ba yerne kuɲedi. A yerne kuɲi me ga tanan xa ga. Walakin nanti ittin paso a na non ŋa nanti kamme ɲiren ŋa na ra ŋa na tawo ken ɲa wure. A wa yernandi walla ke a na no. Kusu ko mantun ni hono ay ku benu ga ni digamun ŋa tanni. Digan duru ɲan tanni. Qima gantar ku benu ya. Idan a gelli honga serengan xawa i killun toxo kebe di, ken ni a kammen xoni ga na yerne haxatin be, Allan pinko ngen paxatin ŋa. A sabati fare alayhi salatu wassalam, a ga na kammen ga na yerne a ga duwanŋu benu konni. Kun duwanŋu i gonun sabatinten ni. Wada. Walakin a kutte ke, ken ni na me wahaliya. Amma duna dun koni me sasa kun kana wure nan dangi me. Kun da digamu me ko nan xora hakiren da. Masalan, i ti tele ŋane kumini tarawa, kamme ke de ɲankandini. I ti telefon xa garawa, kamme ke de ɲankandini. I ti dungare ŋana maxa kompe ndara, kamme ɲi de ɲankandini. Ta sanu ku bi go i rono kompon noxondi, bi fenu ndoxon noxondi. I ti kusura ɲana sabu i na kamme ɲi de ɲankandi. I menu i kutte, i ya na lankutano ŋa, i ya na i na soxa ga koni. I da no ku sare an do kun ta ho koni de, i ndaga i mi gandu ta ga timbe. Warni kun ta dankanaxu kamma, nahnu ala yaqin, o ba dankanaxu ɲa kamma gello hintanu. Kebe haramunte ŋa ni sado kamme ɲi de ngarni, kamme ɲi de lenka na haramunte ɲa na ren palla haramunte ɲa. Kebe dagante ŋa ni kamme ɲi de lenkane, kamme ɲi de len palla xa ga dagante ɲa. O kuna dankanaxu a kamma. Amma i ku ɲankanna su ko mante, xa xo ŋa na ri ke bugan kompendi, xa xo ŋa na ri ke bugan kompendi, xa xo ŋa na ri ke bugan kompendi. Gella ga na ɲi ho haramunte ɲa ga na ganta gemme, xa xo do kine nta ken ŋa, mulle nta ken ŋa, a bugan kompendi. Gella daganten xa ga ni xa ga di, xa xo pinta ken ŋa. Idan o ba dankanaxu kamma gello hintanu ŋa, amma wahalen do tampe ken ni kuɲa maxa no ŋa. Wada, wahalen tuni i ya maxa no ŋa. Idan honne fo ga ɲa munda na koni kamme ɲi de xibaren di, a da sabu nuzulnu ay wa ni kiwa. Tunkanti jalla wa ala, wa yursilu, Alla wa qindini as-sawa'iqa, kamme ɲi dunŋa, wa yusibu, a wa kitanden ɲana biha tayi, man yemme ŋa yasha'u, a ga da xanu a na ken yemme kita. Min khalqihi, gelli a taga honu. Tunkanti wa hum, alhala kafirnun ŋa, yujadiluna, i wa hadangallen maxu ɲana, fillahi, Alla di. Ay, alhala kafir wal kuffar yujadiluna fi sifatillah wa qudratiha ala al-ba'th. Alhala kafirnun ŋa i kun ŋa hadangallen maxu ɲana, Alla maxankuton di, a da segumaxun di, wullen kamma. Ku benu ga daga nanti xannun xote kebe faren ga da haren ki katte nanti ken ɲa ni. I ti wa hum, alhala kafirnun ŋa mana ke go di jaman ŋa. Kamme ke i denga yanqana haxatin be yujadiluna, i kunga hadanga lemmaxu ɲana. Mana i wa kutandi lemmaxu ɲana, fillahi, Alla xibaren ni, yala Alla nonga walla nta nonga. Ni toxo ken kutande noxondi, i do faren fare ke naxata, kamme ɲi den kusantaxa yeri kam. Yani kunga hike gemundini kunu. Waba. Wa hum alhala kahirnu ku. Igo ke kandun xote ke be di jamanga ɲinonga. Faren ga da haren fi katta ta sikkandinga. Ni toxo digan caganden noxonda alhala kafirnu ku. Yujadiluna, i wa kutandi lemmaxu ɲana, i wa hadanga lemmaxu ɲana. I do faren fare ke, Alla na kunda, nta kunda, nta kundu. Fillahi, Alla xibaren di, ni toxo ken kutande dita. Kamme ɲi den kusantaxa yeri kun kamma. Amma faren fare ke ken kisi homa ken kita, xa i kun benu ga ɲi kutande ɲana Alla xibaren di, Alla diste gumaxun ken koyi kunga, kamme ɲi den kusantaxa i kita. A gari, i riwaya ke di nan tara bane a kita. Bane di xirsen kita. Wado. Ken palle tunkanti, wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala, shadidul mihal, idan fasarin gabenga mihal ke de kun. Ay goni kannan xaxaye, shadidul akhdi, lagandana xoten dun kenni Allah. Inna batsha rabbika la shadid. Allah laganden xoten ɲani de. Ali ya ken ku ida ke hilla baka Ali maxa. Hillandi shadidul mihal, iti shadidul quwwa. Sembe xoten dun kenna kenɲeyi. Wa hakada Mujahid bin Jabr, i wa ke hillana baka xaxa maxa. Wada. I wa konni xa gadi nanti shadidul mihal, ay shadidul makri, kebe gani hera tugam ndana xoten ŋa kenni Allah subhanahu wa ta'ala. Ko tunkanga ti, wa makaru makran wa makarna makra wa hum la yash'urun. Fanzur kayfa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qawmahum ajma'in. Suratul Naml. Idan kebe gani hera tugandana xoten ŋa kenni Allah subhanahu wa ta'ala. Shadidul mihal, i da wuru 14 kone i nta me girindi. Waba. Isu wuru 14, mufassirunun maxa i nta me girindi. Ay gonun ti shadidul mihal, a ken ɲani alhala xoten dun ken. Ay gonun ti shadidul mihal, a ken ɲani yangan xatandana xoten dun ken ŋa, a ga na xanna kebe yangan xata, yani lagande ken ken ɲe, kun ɲe do sunta me girindi. Wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala shadidul mihal, a ken ɲani hera xoten dun ken ŋa, a yani sembe xoten dun ken ŋa, a yani lagandana xoten dun ken ŋa, ku sikki wa ŋa sama. Waba, kutte ke arno ku noxondi, tammu ke do bane ŋarno ku noxondi. Wa huwa Allah shadidul mihal, a ken ɲani hera xoten dun ken ŋa, a yani sembe xoten dun ken ŋa, a yani lagandana xoten dun ken ŋa. Waba, kutte ke so arno ke noxondi. Huwa alladhi, a ken ɲani tunka ŋa, yurikum, a ga ku ŋarindini, albarqa, kammiɲin kiten ŋa, khawfa, alhala kanneya, wa tama'a, a da alhala tameya, i gonun danŋani. Hillandi, wa yunshi'u, a wa tagandini, as-sahaba, tabullun ŋa, as-siqala, tabullu kumenu xoton ŋa ni ti jin ŋa. Sikkandi, wa yusabbihu ar-ra'du, ra'du wa senonde ɲaana, bihamdihi, soninde kebe soninten ŋa na ɲaxaminten ŋa ni ta tiganden ŋa. Kandira xanne ke, walla malika kubenda riwaya ke sahande. Naxatandi, wal malaikatu, ay wa tusabbihu al malaikatu, malikanu xa subhanallah konne ɲaana, min khifati, min li ta'lil, gelli a kannen sababun, mana a kannen sababun danŋani, li ajli khifatihi. Karagandi, wa yursilu, Alla wa xindini, as-sawa'iqa, kammen ɲidunŋa, sa'iqa ken mufradunŋa. Fa yusibu, a wa kitandini ken karagandinŋa de, a wa kitandini biha ti kamme ke yidunŋa, man yemme ŋa yasha'u a ga da xanu a na ken kitandi, gella komon da kamalla ɲaana silame a ra ɲaana kafirin ne xadi. Wa hum, alhala kafirnun ŋa, yujadiluna, i kun ŋa kutanden ɲaana, fillahi, Alla xibaren di, wa huwa Alla, shadidul mihal, a ken ɲaani alhala xoten dunken ŋa, a yaani lagandana xoten dunken ŋa, wa hakaza yangan xatandana xoten dunken na ken ɲi. I ga na ti alhala xote, an ga na ti alhawlu ni kannan xaxay, mana hera, hera xote, ken ɲaani alhala xote ke, hera xoten dunken na ken ɲi. Wada. Wa huwa Alla Alhala ke manan ni ken ɲa yere, shadidul mihal, a ken ɲa ni hera xoten dunken ŋa. Gella ŋa ma kati harna, xotana ti ke bane ŋa sana. Wada. Shadidul hawli wal quwwati wal batshi mimman asahu. A ken ɲa ni hera xoten dunken ŋa, a do sembe xoten dunke, a do lagandi xoten dunken ŋa, gelli yemme ŋa yemme be ga na xam. Idan, kuda mna maxa daga wa hal mihal ni kannan xaxayi, a fasari kannan xaxayi keya. Wa huwa Allah shadidul mihal, a ken ɲa ni hera xoten dunken ŋa. Wa halen ta ke di, hera xoten dunken na ken ŋa Allah, hi be ga na hera buren dabari, Rabbul Alamin ŋa na tuga ti hera ke ya, a wa tunu nanti Allah tugande ke an xota i ke xalle ke ya. Idan Allah ken ɲa ni maniya, hera xoten dunken ŋa. Wonde ga xaranŋana. له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. مثل مضروب لبيان عدم انتفاع المشركين بدعاء أصنامهم. Ken misale yi, Rabbul Alamin ŋa da ɲa misale ya, nanti hilla kapano, i gi bati honu benu xilli, i nta na hene ti girinde ke ya, kampi duru wa ni. Wada. Tunkanti jalla wa ala lahu, a wa Allah bane dangani, ay lillahi wahdahu, a wa Allah bane dangani. Maxa du wa halere Allah bane dangani. Wada. Da'watul haqqi, tonŋun kirinden ŋa ken ŋa Allah bane dangani. Tonŋun batiyen ŋa ken ŋa Allah bane dangani. Addu'a yere hillo ani, du'aul ibada wa du'aul mas'ala. Batiyen kirinde, a do duwanŋen kirinde. Batiyen xallen ni kannan xaxayi, hadamarenmen ga salli be ɲaana tanpatance, kanna ɲaana koda Allah. An ga sume be ɲaana, an na ɲaana koda. Qur'anan xaranŋe be an ga ɲaana, an na ɲaana Allah da. Allan pinkonŋe be an ga ɲaana, hiju be an ga ɲaana. I watini ke dangani du'aul ibada. Warna an na kusu ɲaana an ga fa munduno Allah yi, an ga tange mure ɲaana higoya. I watini ke dangani du'aul ibada. Du'aul mas'ala ni kannan xa an ga xirinde ɲaana, ya Rabbi xeeri kini ŋa, ya Rabbi tora ɲonto baki ɲimmendi, ya Rabbi sahan kini ŋa dagana. I watini ke dangani du'aul mas'ala, ɲagande ŋa ken duwanŋe. Ku duwanŋu su ka humante i hillina ko dangani Allah subhanahu wa ta'ala. Idan o ku da ko a bugume di, na koy bane ŋa ɲaana Allah bane a dan xa bane ta ɲaana do hotananu dangani. Du'aul ibada o ku da koy ken xawa ɲaana Allah bane a dangani. Naam, wajibi na ɲa bane a da. O n talla bane a da, o n cuma bane a dangani, o n pija bane a dangani. Naam, o da ke sabatindi. Nxa ndari kirinde manŋe ŋa o na bane xiri o da ho ka hayere ya. Ande kirinden ken ɲa o na jinnan xiri basu nta ti ken ŋa. Ande kirinden ken ɲa o na modi xore xiri basu nta ti ken ŋa. Ande kirinden ken ɲa o ndaga kaburun do tunguron do xingini ndare ŋa basu nta ti ken ŋa. Idan du'aul mas'ala gabe da hokka ho Allah subhanahu wa ta'ala yere. Ma du'aul ibada gabe nta hokka payere ŋa. Ma du'aul mas'ala kennanon po gabe kennere ni. Kuillu suka ka humantan ni ɲaana Allah da ken ga an toxo ɲani illa kapana. Du'aul ibada, baten kirna ŋa na ken ɲa dangani, an talla da, an cuma da, an pija dangani. Nxa an daga hotana xiri higoyi, ke bane nta xanna hana bono, na sabu ɲa, i hilli ɲaana Allah subhanahu wa ta'ala bane a dangani. Wada. Idan yere be hakene ke, ke be gani tonŋun kirinden ŋa ken na ko dangani Allah subhanahu wa ta'ala bane. An ga ne batiya ɲaana, an baten ɲa Allah bane dangani, ken ga an muren ŋa sikka qiyaman kota. An ga ne kirinden xaxa ɲaana, an kirinden ɲa Allah bane a dangani. Warni, aya ni kirindi honŋa. Saga ken palle an ga na har hotana xiraranta jaabi. Fayda wa ken kirinden ŋa wa. An ga kebe xilli a heti kirindi hoyi monen ni kannan xaxa ranta jaabini xa. A ga na sasa an ga na ho kira a heti kirindi hoyin xa ran jaabini, o na tallo do duna dunna tay. Walakin allo a ranta jaabini me xa xa sasa an dinan bono an tora an da yangan xa ten kiɲandu ya. Idan tonŋun xirinde ken na Alla baane a dangani. Hibe ga xilli a baane xiri. Hibe ga na ti nta xilli, maxa kebe ga linŋa nda daga xiri. Xaranta n jaabini de. A yi ti xirindi ho xa nda n diinan bonondi mangana sabi. Idan ke aya yere, ke aya mi waye, a ga n xawa na haqire kini hilla kapana be su ya. An xawa na haqire kini tawhidi ɲemme be su ya. An xawa na lahiyan kini haqirante be su ya, gilla ga na hami moxon. Waba. Lahu, awa Alla baane dangani, da'watul haqq, tonŋun xirinden ŋa, ken ŋa Alla baane a dangani. Xirindun pilli, batiye, a do mani, a do duwanŋe. Waba. Nda higo ŋarera, Allamatu Sa'di ga da ko ni dange lanta ɲaana. A ti, أي لله وحده دعوة الحق، وهي عبادته وحده لا شريك له. Ken na na batu a baane kapalle manta dangani. وإخلاص دعاء العبادة، a do batiyen xirinden ŋa, ken xalasinden ŋa, ودعاء المسألة له تعالى، a do xirinden xaxa xirinden ŋa, na ken xaxa xalasinda dangani i hille. Batiyen xalle a do xirinden xalle. Ay, a ta mana, هو الذي, a ken ɲa ni tunkan ŋa, ينبغي, a ga n pawlanta, أن يصرف له الدعاء, i na duwanŋen ŋa, i na ken ɲilla a dangani. Be sun xawa ni duwanŋen girindi no kuntu, na illa katta Allah subhanahu wa ta'ala tengara na baane a xiri. والخوف, be sun xawa ni kannen bugu hotana kamma nan kanu Alla baane a yi. والرجاء, a do jikken xaxa, والحب, a do xanuyen ŋa, والرغبة, a do xanuyen xaxa, الحب na hon xanu, الرغبة nan xanu na mile katta hon. والرهبة, a do kannen ŋa, والإنابة, a do dura sagen ŋa, a ti لأن ألوهيته, warni a kamani gan xaxun ŋa, هي الحق, ken ɲa ni tonŋun ŋa. وألوهية غيره, a tanan kamani gan xaxun ŋa, باطلة, a ti ken bononten ɲa ni. A tanan piti bat kamane. Idan be sun xawa an xirinden da an batinda an na ɲa ko dangani Allah subhanahu wa ta'ala baane. وهكذا tuwana ɲugoti, a ti sere be ga na Alla tanan xiri, a ti bonen dan kita. Na sabu ɲa tunkan ŋa ti, أمن يجيب المضطر إذا دعاه. Kan ɲemme ga na no mantoranta yemme ŋa na xira ra ga jaabi. Jaabi ni kan nan xaxay. Allah subhanahu wa ta'ala. Wati anke ŋa nda hotana xiri, lempiya ŋa nda hotana xiri, naburimpiya ŋa nda hotana xiri, dulla ŋa nda hotana xiri. A ra wa n jaabini wa? Ha? Dimma kebe Musa ga xilli dullen pogoten ŋa, رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. A da jaabi ma ma jaabi. A ken da Alla xiri ti i ali halan ŋa ni i dullen do la samme be i ga konnin xa ga bakkano kotan be a di kagume ɲambugu ma jani. Makari. A di kagume ɲambugu non ŋa. A ken da Alla xiri a da hinun kuttun kinai. A ga bakkano kotan be a di kagume ɲambugu non ŋa. Idan an ga na Alla xiri, a wa n jaabini an ga ma kebe me munde. An ga Alla ɲaagana honŋo kunda, a wa n jaabini hinu ɲugonu ya. An kay ma tin, Alla, Alla n tun ga sire ɲe. Ma hal ke tirnen xa ke su ɲi n dangani. Lakke ɲanto o ŋuɲu ŋuɲu ɲi nan dangani. Xa ku bana an ga na xilli suti suti nan ka ɲa dagana. Warni ranta n jaabini. Xirindi honni Alla. Wada. Idan manni ga ti tonŋun xirinden ŋa Alla dangani, na sabu ɲa konna tonŋu ke xirinden ɲa sariya na ɲamaren ɲa tay. Allah subhanahu wa ta'ala. Wada. Idan ayan da ɲa sariya na ɲamaren ɲa tay, ken ɲa ni ga ti tonŋun xirinden ŋa dangani. Walakin yere Rabbul Alamin an ga ti da'watul haqq. Da'watu, an ga ti ken mudaf ɲa yi. Al-haqq mudaf ilayh. I wa tini ke dangani من إضافة الموصوف إلى صفته. Ho kebe ga maxankutu na ken da mintoy kati maxankuton. Yere mufassiruna ɲugo da bugu killu dantantorti, i ga munda na soron fahamin day moxon be. I ti hanan ni kan nan xaxaya. Rabbul Alamin an ga ti له دعوة الحق. Tonŋun xirinde ken ŋa a baane dangani. وهكذا له ke a na ko nan ta baane, wo tana ran takan. A ga nti دعوة الحق, tonŋun xirinde ŋa له a wa dangani. A ra ɲaana ولغيره hada kanan dangani. Xa له ke hana gari wa tini ke da hasr, ken صيغة الحصر. Na koy xirinde lanta xa ɲaana ho ho da, ma ga nta Allah subhanahu wa ta'ala baane. Yani tawhidi ɲemme lay de lemu tere baane له دعوة الحق, na koy ho ho nta xa wa xilli. Inda ti mana ra ti له gari kani. Wada. Idan na koy nanti xirinden ta ho ho dangani ma ga nta Alla, na koy ga gadi nanti a baane ya xirinden ni tonŋun ŋa. Hoho ga di a xirinden ni gare ɲi, an ga na xiri katta hoho ndambinde. I ti yere a ga ti da'watul haqq, mana ni kannan xaxayi, أنها دعوة مجابة واقعة في موقعها لا كدعوة من دونه. Manna ga xiri nan ti tonŋun xirinde, warni xirinde yani a jabini, an ga na Alla xira nan jabini. Wa hakada xirinde ken ni i dingiran xaxayi, na sabu ɲa, a do xirindanon kuttun ta bana. Xirindanon kuttu an ŋi xilli wo inta fi yimme. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ga, an ga da xiri hoho ndambinna ni ken dun ken ɲa nan jabi ken. Ke yani ga ti tonŋun xirinde. Hillandugumun ti amanan ni kannan xaxaya, tonŋun xirinden ŋa dangani, warna a mugini hoho ndambinne, xirindano ku kuttun xaxa, inta ho muku. Idan kebe ga hoho ndambinne muku, ken ɲa xirinden ni tonŋun xirinden. Sikkandugumun ti, له دعوة الحق, tonŋun xirinden ŋa dangani, ken ŋa ni tawhidin do xalasen kalman. Wadih. Kebe ga ni taga honun kuttunŋa, an ga na daga xalase do bate tana ɲa kundaŋa na, amma duro hilla kapendi wa. Nxa an ga na xirinden ɲa Alla bane dangana, an pay ga da tonŋun xirinden dabari, an ɲa tawhidi ɲemme ŋa, an ɲa xalasi yemme ŋa, an dinan xaxa timman maxa. Wadih. Naxatandugumun ti, i ti له دعوة الحق, i ti tonŋun xirinden ŋa dangani, na sabu ɲa maniya, i ti warni haxati wano ŋa be su na bane ya bini. Kannen ga na ri haxatin be, yala sira daga no tana xirwa. وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه. Gelli toran ga na ga kun kita mani di hangen noxondi. Hoho ndambinna ga kun ga ɲi ken xilli ken cuwa sankini bakka ga ma a haja sutini ko. Allah. Maki a yati. Idan a giri nanti tonŋun xirinde mani warni hato mulle, ke a ke xilli, ke a ke xilli, nxa nda taw haxatin be, be su na bane a xilli, ken ɲa ni ga ti tonŋun xirinde. Wadih. Idan karagandugumun ti, i ti ta dangani da'watul haqq maniya, warni bate nga ɲana bane a da, xirinden nan xawa ɲana bane a da, ke yani ga ti da'watul haqq, tonŋun xirinde. Yani bugu moxo gabanu ŋa, hakada Allamatu Shawkani, a ku karagirtin Fathul Qadir noxondi. Kuni ana misalu liti tanni, walakin lesli ni kannan xawa gara kebe ko tonŋun xirinde ken na Alla bane a dangani. Du'aul ibada, a do du'aul mas'ala. An ga na tanan batu, an na balon kiɲanda. An ga na tanan xiri, an da duwawun kiɲande. Ken ɲa na din ke lalinŋo, Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab, a ga sehe batiyen kamma, a da nonun ŋa, Thalathatul Usul noxondi. A ti, a gelli batiyen noxo ɲugo ya, duwa, duwa ŋen xa gelli batiyen none ɲugo. Xirinden koni na Alla xiri, gelli Thalathatul Usul ɲoŋaden ŋa. A ga na batiyen nonun koni, a ti duwa ŋen xa gella yugo ya. Idan duwa ŋen xa ni batiyen ɲugo ya. Kurun kunce ɲa ga bugantanŋen ŋa, Alla xira na bugu bakkanon ŋa. Nuxurun kutu xote ga ŋa, Alla xira na bugu bakkanon ŋa. Hibe tana ga ŋa gelli la samme, Alla xira na maxa ti ke honne ke la wa ke xilli. Xoxori ɲa no na Alla xiri. Walla ke kon xawana ke a ɲa. Walla watte ŋa xoto haxatin be o da Alla xiri na xiri jabu ma ɲa. Sugo na kira xiri. Xoto endo no en fi xirinden na ɲa Alla bane kamma jalla wa ala. Idan duwa ŋen ni bate ɲa, an ga na ɲa sere tana da an bugu Alla bate noxondi. An toxo ɲani hilla kapana sasa Alla ga no tanga ken. Lahu, awa Alla bane dangani da'watul haqq, tonŋun xirinden ŋa jalla wa ala. Walladina, makahe, mununun ŋa. Intabihu. Walladina, mununun ŋa. Mati yemmu kubenu. Kuda na bangan dangani. Warna alladina ni mani ayre al asnam allati ya'buduha al mushrikuna min dunillah. Walladina, mununun ŋa, yad'una, hilla kapano ku ga kun mununu xilli. التقدير محذوف، يدعونهم، hum ŋa no. Walladina, mununun ŋa, yad'una, ay yad'unahum. Mununu ku ga kun, ete, hilla kapano ku ga kun mununu xilli, min dunihi, gelli Alla wuredun ŋa, mana gelli Alla tanan. An na konni kunda an na laxate. An ga na ti walladina, yemmun ŋa, yad'una, i gi xilli, min dunihi, gelli a wuredun ŋa, joppandana ŋa ɲaxamini. Nxa an ga na ti walladina, mununun ŋa. Yani, hoho i ga xilli kita sere a ga ni munu a ga ni xaburu a ga ni ho a ga na su a ke noxondi. Waba. Ken ɲa ni loge nan nanti kam moxo, walladina, kubenu, yad'una, hilla kapano ngi xilli. Ke ya ni loge ŋa. An ga na ti kubenu, hadamarenme ŋa ro na noxondi, hadamarenme ntana ro na noxondi. Nxa an ga na ti munu, sere go na simana munun ni kan nan xa ga i ga ra kebe sebu. Na sigindi. Wado. Ken ɲa ni mufassirun i kuntina al asnam, mununu ŋa, idan an ken pa garna mununu ɲa. Xa yigo xa se ko xaburun ŋa kandi, wa ken xilli sere ko ntara hami nanti munu ani ken. Yigo xa se ko a taxun no ŋa dalla kame do ho sine wa batta, sere ko ntara hami no ŋa. Nxa ŋa na ti walladina, yemmun ŋa, yad'una, hilla kapanu ŋa kun xilli, ay, yad'unahum, hum ke ma ken na liya. At-taqdiru mahzuf. Yad'unahum, hilla kapanu ŋa kun xilli, min dunihi, gelli Alla wuredun ŋa. La yastajibuna. I ga ku benu xilli kunta jabindini lahum, hilla kapano ku dangani, bi shay'in, ti honne ya gelli i muru honŋa, illa kabasiti kaffayhi, illa istijabatan, ma ganta jabinde ya, ka istijabati basiti kaffayhi, koy i kittun pilli bahindanan ŋa ken jabindi moxon ŋa, ilal ma'i, katti jinŋa. A na kittu ku hilli futunu katta jinŋa maniya, liyablugha, kudo ji ke na kiɲe, fahu, a rakken ŋa. Wa ma huwa, ji ke ma ɲa, bibalighihi. Wadih? Ti a rakke ke kiɲe na. Ji ke ma ɲa ti maniya, ti a rakke ke kiɲa na. Idan a ga na ɲi kebe ga ga taxu gede lakken ŋa ni kitten putu ji li lakken di daxunŋin ŋa. Yala ji ke wa a digame ke mukun na mbugu gede keri na lira rakken di wa. Wa ma du'aul kafirina, kafirnun xa ga xirinden ma ɲa hohoy ga daga Alla tanan xiri, illa fi dalal, ma ga nta na sankuntaxu a doxo kebe ga gede lakken ŋa moxon be. Wadih? Idan Alla nda ko tarinten kona ke aya tafsirin. Ke ta tafsiri ke ni nan dangi ti jonŋe ni. Alla ga na alhalan curondi, Alla ga na sutura ɲo dangana, Alla ga na jida, Alla ga na xeeri ɲo dangana, Alla ga na oyida, no kisi fitina ya, no kisi balaw ya, Alla ga no kisi fitina, Alla ga no kisi balaw ya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.